Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahul hamdu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdarihil azim, amma ba'du. Para alim, para kiai, para asatid yang saya muliakan dan saya hormati, wabil khusus keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum, Somor Tengah, Palengnga'an Lao', Kecamatan Palengnga'an. Ini yang hadir ada Kiai Haji Zafiruddin Mahmud, jhughân kiai-kiai sè laèn, pas Kè Bahrul ta' rabu. Saya ini di Pondok Sidogiri dulu, temannya Kè Bahrul sama Kè Muhammad Zubaidi, dan satu leting, kelasnya sama. Dan sejak masih di pondok dulu sering ke sini. Kalau ada acara-acara biasanya singgah ke sini. Cuma Kiai Muhammad Zubaidi itu pulang duluan lalu menikah. Lalu itu Kè Bahrul, saya belakangan. Dan ini saya ke sini, Kè Bahrul sama Kè Muhammad juga ke rumah saya di Jawa. Jadi memang teman lama. Nah, yang ingin saya bicarakan pada sore kali ini adalah tentang kajian Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maksudnya bagaimana? Agama Islam masuk ke Indonesia sejak pertama kali itu Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan yang lain. Bukan Islam Wahabi, bukan Islam Syiah, atau aliran-aliran yang lain. Dari dulu memang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sejak kapan, mulai bila agama Islam nèka masuk ke Indonesia? Nèka pon abit. Èparkirakan, èparkira'aghi, Islam masuk ke Indonesia è zamanna sahabat. Berarti ampon lebbi 1000 taon. Diperkirakan è zamanna Sayyidina Utsman bin Affan. Cuma Islam tersebar lebih luas ke seluruh Indonesia nèka pada abad ke-7 Hijriah. Dhing la ollè 600 taon, 600 taon, 600 taon ke belakang, Islam nèka menyebar ke seluruh Indonesia sampai Indonesia Timur. Ma' taon 600-an, abad ke-7, taon 2016, kaulâ èonjhâng amolod neng è Aceh Utara, è Lhokseumawe, Aceh Utara. Karena pangajiân nèka biyasana lem-malem, ghu-lagghu kiyaè sè ngonjhâng kaulâ è ka'assa' ngajhâk rekreasi entar asajârâ ka asta. Neng Aceh Utara, è seddi'na tasè' nèka bâdâ asta, astana rato. Rato Al-Malikus Shaleh sè nyebârraghi Islam neng è Aceh dan sampè' ka tèmor. Saamponna dâpa' ka astana Rato Al-Malikus Shaleh, ternyata astana Rato Al-Malikus Shaleh nèka è sekitarra bânnya' po'-compo'an orèng. Mon è kanto enga' neng Yampel, kan jauh dâri compo' biyasana. Nèka compo'an orèng, orèng po'-compo' è sekitarra. Saamponna kaulâ dâpa' ka ghânèka, pas tengku. Neng è Aceh nèka lora èolok tengku biyasa. Mon kanto yo, è kanto è Madhurâ èolok lora. Otabâ èolok bindhârâ. Pas Tengku nèka adhikanan rèng-orèng ngolok, èolok. "Torè kanto, kanto," can. Nèka bâdâ ulama terkenal dâri Jhâbâ. Akhèrra ra-kèra orèng 10, orèng lakè' pon bâmbâ, pon po-seppo nyandher kabbhi. 10 orèng. Salaman bi' ghulâ. Pas èkabâlâ, "Nèka kèyaè nèka terkenal." Ghulâ takerjhât èkoca' terkenal. Ghetton. Apa-napa ma' ghetton? Polana èkoca' terkenal, sementara rèng-orèng ghellâ' sobung sè kennal ka ghulâ. Sobung sè onèng. Èkoca' terkenal tapè ta' dikenal. Mungkin terkenal menurut orèng sè kennal. Karena kaulâ èkoca' orèng jhâu, pas orèng 10 nèka acarèta, "Kèyaè, kaulâ kanto sakanca'an acarèta ka sampèyan." Kadhi ponapa? Karena kaulâ nèka saksè odi', saksi hidup. Napa? Tangghâl 26 bulân Desember taon 2004, Aceh mengalami musibah. Ècapo' musibah naghârâ Aceh. Musibah napa? Musibah lèndhu. Ra-kèra ghu-lagghu, ra-kèra pokol 8, neng Banda Aceh nèka bâdâ lèndhu, abiddhâ saparapat jam. È kanto toman bâdâ lèndhu? Bâdâ ghi, kèng ta' abit, palèng 2 detik. Ghuna ghâlâdhek, ghuna ghâlâdhek pon takerjhât. Arè karo ghâlâdhek la takerjhât. Nèka abiddhâ saparapat jam. Sampè' ca'èpon kèyaè sè acarèta ka kaulâ, terro santrè ngampel kabbhi ka kèyaèna. Karena tako'. Aghâlâdhek, aghâlâdhek polè, saparapat. Saamponna lèndhu saparapat jam, lastarè ghânèka, pas aèng tasè' kasa-asat. Aèng tasè' kasa-asat buru ka tengnga. Ko'-jhuko' bânnya' tal-naltal. Saamponna nèka ollè satengnga jam, pas aèng tasè' nèka abâli maso' ka darat. Maso' ka po'-compo'an orèng. Nèka sè èkoca' tsunami pertama. Lha pas orèng 10 sè acarèta ka kaulâ ka'issa. Ternyata, Kèyaè, aèng tasè' nèka ongghâ ka darat, maso' ka po'-compo'an orèng. Sekitar Astana Al-Malikus Sholeh ta' èentarè aèng. Padahal ghi' sobung paghârâ, sobung tembo'an. Akhèr kadhi ponapa? Karena tako' bâdâ tsunami kedua, tsunami sosolan. Akhèrra ra-kèra 49 orèng sè compo'an sekitar asta, apolong neng asta. Tako' bâdâ tsunami polè. Ternyata èngghi, bhender. Ollè satengnga jam aghi', pas bâdâ tsunami sè lebbi rajâ. Aèng tasè' ombak tèngghina 30 meter. Nèka maso' ka darat. Masjid nèka ta' sampè' 30 meter nèka. Palèng 15 sampè' ka attas. 30 meter maso' ka darat. Saamponna aèng tasè' nèka maso' ka darat, pas abâli polè, apa yang terjadi? Po'-compo' è pèngghirra tasè' sadhâjâna rata. Rata bi' tana. Èkaot kabbhi. Pas orèng Islam sè dâpa' ka omor sè sèdhâ, sè korban tsunami, ra-kèra para' dâpa' 300.000. Terros kadhi ponapa? Rèng-orèng 49 sè apolong neng è asta. Ternyata rèng-orèng 49 sè apolong è asta ghellâ' sadhâjâ salamet. Sementara sè ta' entar ka asta sèdhâ kabbhi. Ma' salamet, karna aèng saamponna para' dâpa' ka asta, para' dâpa' ka asta nèka pas bellâ ka pèngghir, ka kanan, ka kiri. Lah sekitar asta nèka ta' èongghuwâi aèng. Nèka sè èkoca' karomatul auliya, karamatta para wali. Kaulâ sakalèyan entar ka kassa. Ri'-bâri'in ghi. Ollè sabulân dâri samangkèn, kaulâ kaonjhângan ka Aceh Utara, tapè ta' nyabis ka asta, karna sobung bâkto. Ta' cokop bâktona. Lah nèka, apa-napa asta ghellâ' sareng Ghustè Allah èparèngè kakaramatan. Karna ghellâ' astana orèng soleh, rato, rato sè soleh, rato alèm, menyebarkan Islam kepada bangsa Indonesia. Lah, orèng sè parcajâ dâ' karamat nga' nèka èkoca' golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lah, kaulâ bi' sampèyan ghi kodhu istiqomah, kodhu atoro' dâ' ka ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bân Islam sè èsebbhârraghi ka bangsa Indonesia, Islam nga' nèka lakar. Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. È dâlem fikih, mazhab Syafi'i, akidana Asy'ari, sè paddhu polo, bân orèng-orèng senneng ka tasawuf, senneng ka sufi. Nèka sè èkoca' ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomor dua, nèka sè pertama ghi, sejarah Islam maso' ka Indonesia. Sè nomor dua, orèng Islam Indonesia, orèng Islam Ahlus Sunnah nèka, di antara ciri-cirinya parcajâ ka barokah. Parcajâ ka barokah. Barokana pasèra? Ghi barokana orèng alim, barokana ghuru, barokana para ulama, barokana para aulia, orèng-orèng wali. Manabi orèng nèka ngabdi ka orèng alim, ngabdi ka orèng-orèng soleh, ka para ulama, ka para aulia, insyaallah odi'in èpajembhâr bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Termasuk barokah, termasuk barokah, kaulâ bi' sampèyan nèka biyasana senneng asajârâ, entar ka asta. Ka asta Wali Songo. Mon è ma'-semma' kanto biyasana asta Batu Ampar. Mon ka tèmor asta Tèngghi. Pas alonca' tasè' sakejjhâ' napa nyamana? Sayyid Yusuf è Talango. Bâdâ sè marè dâpa'? Lastarè ghi. Mon entar ka Jhâbâ, mon entar ka Bhângkalan, biyasana astana Syaikhona Kholil. Dhing entar ka Jhâbâ, dâpa' ka Ampel. Lastarè ka Ampel, terros dâ' bârâ' entar ka Sunan Derajat, Maulana Malik Ibrahim, Sunan Giri, pas ka Sunan Bonang. Nèka nyamana parcajâ dâ' kabâdâ'ânna barokah. Mon orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ta' parcajâ ka barokah. Mon kaulâ bi' sampèyan parcajâ ka barokah. Mangkana entaran. Nèka bâdâ carèta. Bâdâ carèta orèng ngamri barokah. Bâdâ kanca, kanca pondhuk, kèng alè' kellas kaulâ dhimèn neng Sidogiri. Dhing la abit mondhuk, pon bâjâna abinè. Nyarè binè ta' dhuli nemmo. Dhing èpatabâr ta' cocok. Dhing cocok, na'-kana'an ta' ghellem. Repot. Kan bânnè jhudhu nga' nèka. Dhing abâ' cocok, ta' èkendhâ'i. Dhing sè ta' kakarep èbâng-nabâng, ma' rèya sè nabâng, jhâ' sakèng ro kan nyamanan. Nèka karna abit rè-sarèyan ta' dhuli mangghi, akhèrra nyabis asajârâ ka sala sèttong asta, astana Sayyid Sulaiman è Mojo Agung, Jombang. Teppa' palèmanan dâri pondhuk. Ngatammaghi sèyang malem maca Qur'an è kassa. Sèttong tempo, ra-kèra ra'-para' maghrib, bâkto ka'assa rèsè', sè'-rèsè', sè'-rèsè' nè'-onè'. Ngajhi bi'-dhibi'ân è asta. Pas bâdâ orèng katello, asajârâ katello nyongop. Sè kaduwâ lakè' binè' pon po-seppo. Pas sè sèttong na'-kana' binè' paraban. Akhèrra pas ustad nèka ta' sengaja alèrèk ka sè paraban. Pas takerjhât, "Ma' mapan," jâ'. "Ma' raddhin." Pas akarentek ka Allah, "Ghustè, pola ka'dinto kèrèman dâri ajunan." Jâ' rèng abdhina asajârâ ka kanto ngambri barokah sopajâ dhuli ollè jhudhu. Pola ka'dinto sè èkèrèm ajunan. Manabi ka'dinto lakar lerres kèrèman dâri ajunan, paghâmpangaghi Ghustè apangghi bi' abdhina. Masalah mon ta' kennal kan repot sè mènta'a. Masa' katemmo bi' orèng neng è jhâlân ngèbâ ana'na paraban, bâgi ghulâna ana'na, kan ta' kèra kan. Kodhu nyarè jhâlân. Bit-abitan kan parèyan nèka kabiyasaan pondhughân para' bulân pasa. Bulân Rebbâ, bulân Sya'ban parèyan. Bulân Sabâl abâli ka pondhuk. Ustad nèka. Dhing dâpa' ka pondhuk èco-koco bi' kancana. "Tad, napa?" "Nèka lho kan morèd sampèyan nèka. Nèka andi' embuk, andi' iyâ neng è pondhuk binè'. Coba anu, Tad." "Ustad toro' la nyarè binè', bâgi iyâna bâgi ka ustad." Akhèrra morèdda ghellâ' adhâbu, "Duh, ustad nèka alèm. Bâ' ghellem ka iyâ kaulâ. Jhâ' rèng iyâ kaulâ sabiyasa, ta' istimewa." Bit-abitan prèyan molotan. Molotan nèka prèi. Morèdda nèka entar ka compo'na ustadda. Apa? Anu, Ustad, ajunan èonjhâng sareng rèng seppo. Èonjhâng ka compo'. Mbah, onjhângan apa? Kok ta' bisa pidato, jâ? Mbah, bhunten binè pidato. Iyâ, teppa' palèman dâri pondhuk. Pola ajunan terro onènga nè' sè ra onèng cocok, jâ. Pola pas cocok. Akhèr berangkat. Dhing nèngalè ta' rèng pas cocok, dhing nyongngo' pas cocok. Akhèr akabin. Dhing la akabin, pas acarèta sè lakè', "Kaulâ nèka anu, Lè', lambâ' nèka dâri Posang, terro ollèya binè sampè' atarakat kaulâ neng Yasta, Jombang. Terros, sèttong tempo kaulâ teppa' ngatammaghi. Sè'-rèsè' para' maghrib bâdâ orèng katello nyongop. Padâ ngajhi neng ghânèka. Sè kaduwâ' lakè' binè' po-seppo. Sè binè' paraban. Kaulâ nyo'on ka Ghustè Allah, pola ka'dinto jhudhu abdhina, Ghustè. Manabi ka'dinto la karo jhudhu abdhina, paghâmpangaghi pangghi bi' abdhina." Pas sè binè' atanya, "Ta' onèng sèra bâ' sèra ghânèka, Lè'?" Sè binè' atanya, "Bilâ ghânèka, Ka'?" "Teppa' parèyan pondhuk, para' pasa'an." "Tangghâl sanapa?" "Pas sè ka'-kènga'è." "Kaulâ sè berangkat tangghâl sanèka." "Oh, arè nèka tangghâl sanèka." Pas sè binè' ngoca', "Bâh, mon tangghâl ka'issa, kassa kaulâ, Ka'." Bi' abah, bi' ummi. Lakar bâkto nyalasè bâdâ orèng lakè' kasorang, ta' onèng sèra, jâ. "Bâh, anu napa sampèyan ka kassa?" "Bâh, kaulâ asajârâ, tabarruk, ngambri barokah. Sèra onèng dhuli ollè jhudhu." Pas ongghuwân ollè jhudhu. Mon na'-kana' jhâ' endher kadâ'. Ta' osa akad-tarakat, pacakang ngajhi. Pacakang ngajhi. Ta' osa atarakat, bânnya' rèng binè'. Ta' kèra ta' mèlo, ta' kèra, ta' osa kabâtèr. Karè mèlè. Sè pentèng padâ ghellem. Bit-abitan kaulâ ngajhâr dhâddhi dosen neng STAIN, YIN Jember. Acarèta kaulâ. Kabhendherrân kaulâ ngajhâr du kellas binè' kabbhi. Sobung lakè'an. Acarèta bab tabarruk. Ngambri barokah ka asta. Saamponna nerrangngaghi bab tabarruk, ta' rèng na'-kana' mahasiswi nyèwabis du'ân. Pas entar ka compo', ketua kelas entar ka compo'. "Anu, Ustad, ca-kanca pon nyèwabis du'ân." "Ghâbây napa?" "Terro asajârâ Wali Songo." "Bâh, kan kuliah, èngghi teppa' parèyan ghu'-lagghu'." Dhi ajunan sareng nyai sè ngaterraghi. Ajunan sareng nyai bi' pottrana gratis pon. Sè pentèng ca-kanca èaterraghi asajârâ Wali Songo. Ghi, insyaallah siap. Coma anu, kan sebelum berangkat kan ghi' maso'. Kadhi ponapa? Ghu'-lagghu' dhing la maso' sebelum berangkat ghi' ajhâri carana maca du'a, maca napa mon ngaghungè hajhât neng Yasta. Napa sè èbâca, Ustad? Ghi pon. Akhèrra pas ghi' bisa lèng-ngalèlèng nèka. Lèng-ngalèlèng kaangghuy tojjhuwân tabarruk. Ngambri barokah. La parcajâ ka bâdâna barokah nèka merupakan ciri khas ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mangkana orèng Islam nèka kadhing bâdâ jhât-hajhâdhân ponapa ghi' biyasa entar ka asta. Ghi' maca Qur'an, maca Yasin, maca tahlil, otabâ ngatammaghi pas nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', jhughân sè parlo ghulâ madâpa' dâ' ka para kanca. Orèng ngajhi è pondhuk nèka kodhu pacakang. Pertama, kodhu cakang. Kodhu cè' cakangnga. Sè nomer duwâ', abhâktè ka ghuru. Soalla manabi orèng abhâktè ka ghuru, biyasana èkaberkat. Mon atoro' oca' ka ghuru, èdhâddhi rèng ontong. Sè nomer tello', tojjhuwân nyarè èlmo kaangghuy matèngghi aghâmana Allah. Artèna kadhi ponapa? Kaangghuy èsebbhârraghi ka orèng laèn. Ghi mon ghu'-lagghu' palèman dâri kanto, ta' dhâddhi ustad, ta' dhâddhi napa, ghi ta' napa. Pola alako ghi ana'na ghu'-lagghu' pamondhuk. Nèka bâdâ carèta, bâdâ carèta. Dhimèn ra-kèra 70 taon sabellunna Kanjeng Nabi èlaèrraghi. Otabâ sabellum Kanjeng Nabi èutus. È Arab nèka bâdâ karaja'an nyamana Kerajaan Negeri Himyar. Kerajaan Negeri Himyar. Rato sè dhâddhi rajâ nèka orèngnga zalim. Orèngnga tokang nganiaja ka ra'yat. Bân ngako pangèran. Mon bâdâ ra'yat ta' nganggep rato nèka pangèran, ta' ngakowè, tidak mengakui jhâ' rato nèka pangèran, èpatè'è. Bân ra'yatta tako' kabbhi. Ra'yat Himyar nèka tako' ka rato. Ma' bisa tako'? Rato nèka andi' pembantu tokang seher. Tokang seher hebat. Mon bâdâ ra'yat acem-macem èseher. Dhing la èseher, calaka', dhing la èseher, bisa matè, bisa ta' nèng jhâlân, ta' nèng kemmè, sabhârâng. Bit-abidan, tokang seherra rato nèka ampon towa, pon seppo. Pas mator ka rato, "Rato, èngghi napa? Abdhina ampon seppo, Rato. Manabi abdhina ghi' ngodâ, otabâ abdhina ghi' odi', ajunan ta' manabi kabâtèr. Manabi bâdâ ra'yat sè ala-pola, sè ta' atoro' ka ajunan èseher bi' abdhina. Kèng mon kaulâ ghu'-lagghu' ampon dâpa' ka omor, sèra sè bisa nolongè ajunan nyèhèr ra'yat? Manabi abdhina ampon dâpa' ka omor." Pas ca'èpon rato ghellâ', "Terros kadhi ponapa nèka? Ghi' ano saos, sopajâ manabi abdhina ghu'-lagghu' dâpa' ka omor, lè bâdâ sè nerrossaghi, ajunan nyarè na'-kana' ngodâ. Na'-kana' ghi' kènè', ra-kèra ghi' usia SMP, na'-kana' para' bâlik otabâ ghi' ta' bâlik, na'-kana' lakè' sè cerdas. Lah, na'-kana' nèka ajunan tugas, ajunan pakon bân lagghu ngajhi ka compo'. Bi' abdhina èajhârâna èlmo seher. Carana nyèhèr." Akhèrra rato nèka nyarè ra'yatta na'-kana' lakè' sè ghi' ngodâ, sè ghi' ta' bâlik. Ra-kèra omor 11 otabâ 12 taon. Ghi' ta' bâlik. Lambâ' nèka omor 11, 12, ghi' ta' bâlik. Mon satèya kadhâng ghi' omor 10 la terro binèya. Lekkas bâlik. Akhèrra mangghi na'-kana' lakè' ghi' ngodâ, ra-kèra omor 11, 12 taon, nyamana Abdullah. Pas èdhikanè bi' rato èpanggil. "Cong, ka'dinto. Bâ'ân ollè tugas dâri engko', Cong." "Èngghi." "Bâ'ân bân lagghu' kodhu entar ka romana Pa' Guru rèya, yâ, bâ'na sakola. Bâ'ân èajhârâna èlmo sihir. Soalla bâ'ân ghu'-lagghu' sè aghântèya Pa' Guru rèya, dhâddhi tang pembantu. Bâ'ân dhâddhi kananna rato ghu'-lagghu'. Bâjârâna ta' èngghi, Cong?" "Èngghi." Akhèr kadhi ponapa? Abdullah nèka bân lagghu' entar ka compo'na Pa' Guru, tokang sèhèr. Lambâ' nèka orèng entar ka ma'-kamma' ajhâlân soko. Sobung sapèda motor, sobung sapèda pancat. Cè' jhâlân soko. È parjhâlânan dâri compo'na ka compo'na Pa' Guru nèka jhâu. Ra-kèra parjhâlânan 2 jhâm. Ra-kèra parjhâlânan 2 jhâm, kèra-kèra sanapa kilo mon 2 jhâm? 10 kilo. Dhing la dâpa' ka 5 kilo ollè sajhâm nèka istirahat. Ngaso. Lah, kalerressan, è tempatta istirahat nèka bâdâ langghâr, bâdâ kobhung, can orèng kanto kobhung ghi. Bâdâ kobhung, sè ngennengngè nèka ma' kaè. Bâdâ ma' kaè seorang rahib, seorang ahli ibadah, ahli tauhid neng è ghânèka. Lah, Abdullah nèka istirahat kadhâ'. Lah, bân Abdullah nèka istirahat, sareng ma' kaè sè ahli ibadah, sareng ahli tauhid, Abdullah nèka èbulâng èlmo tauhid, èbulâng ajhârân aghâma. Bân Abdullah nèka senneng, senneng ka èlmo. Èajhâri tauhid, èajhâri ma'nana la ilaha illallah. Senneng mèrengngaghi. Karena Abdullah nèka istirahat ghi' mèrengngaghi pelajaran, dhâddhi tellat. Berangkat dâri compo' pokol 6. Istirahat ra-kèra saparapat. Ternyata Abdullah nèka istirahatta sajhâm karena mèrengngaghi pelajaran tauhid. Kol 7 dâpa' ka kobhung, kol 8 berangkat polè. Dhâddhi dâpa' ka kennengnganna Pa' Guru kol 9. Dhâddhi tellat. Bit-abidan karena biasa tellat, èghighiri bi' Pa' Guruna. "Bâ'en ma' tellat malolo, Cong. Bân bâjâna kol 8 lèbât saparapat la dâpa' dinna'. Soalla bâ'na berangkat kol 6. Kol 7 bâ'na istirahat saparapat jam, marè jiyâ berangkat. Bâ'na ma' tellat malolo, ètokol sareng Pak Guru nèka, ètokol. Di lambâ' nèka kèyaè otabâ ghuru mokol morèd nèka biyasa. Mon samangkèn tako', ghuru nokol morèd tako', tako' èlaporraghi ka polisi. Akhèrra kalagghu'na, Abdullah nèka mator ka ma' kaè ghellâ'. Ka ma' kaèna sè ngajhâri tauhid. "Kèyaè." "Apa, Cong?" "Ajunan manabi morok jhâ' bit-abit, Kèyaè." "Arapa, Cong?" "Abdhina manabi tellat, sareng Pak Guru ètokol. Èpokol sareng Pak Guru abdhina. Polana lat-tellat." "Bâdâ iyâ, Cong. Bâ'na mon dâteng lat-tellat, polana ngajhi dinna' kabâlâ. Ta' langkong nyo'on sapora, Pak Guru, abdhina tellat karna orèng seppo cè' rèpotta è compo'. Abdhina ghi' long-nolong è compo'." Bâ'na mon ngabâlâ dâ' iyâ ta' kèra ètokol. Soalla ghuru sè bhâghus, arè senneng mon morèd abhâktè ka orèng towa. Ta' kèra èpokol, bân. Lah, manabi abdhina dâggi' tellat, Kèyaè, asakola ka Pak Guru, abdhina palèmana tellat jhughân, èdukanè sareng abah è compo'. Sareng rèng seppo abdhina ghighir èdukanè. Bâ kabâlâ, Cong. Bâ'na mon molè dâpa' ka romana ghighir kabâlâ. "Anu, Pak, pelajaran di Pak Guru cè' lanjhângnga." Ta' kèra ghighir jâ. Akhèrra sanèka bân arè. Tibân arè berangkat dâri compo'na nyèpper ka kobhungnga ma' kaè. Ngajhi kaadâ' sajjhâm. Mangkèn nèka kol 8 berangkat. Kol 9 buru dâpa' ka Pak Guru. "Ma' tellat, Cong." "Anu, bâdâ karèpotan è compo', atu-bânto rèng seppo." "Oh, iyâ la, ta' pa-apa. Mayu nerrossaghi pelajaran." Dhing dâpa' ka romana, "Oh, ma' taghâr malem bân dâteng, Cong." "Anu, pelajaran dâri Pak Guru cè' lanjhângnga, cè' abiddhâ bânnya'." "Iyâ la, ta' pa-apa." Bân arè nga' nèka. Sèttong tempo, Abdullah nèka berangkat dâri compo'na. Ghi' ta' dâpa' ka kobhung, ra-kèra ollè sajjhâm. Sè dâpa' ka kobhung korang satengnga jhâm. Ollè satengnga jhâm parjhâlânan, dhâddhi sè dâpa' ka kobhung kan korang satengnga jhâm. Rèng-orèng nèka akompol è tengnga lorong, sobung sè lèbât. Èbâs-abâssaghi. Ternyata dhing èbâs-abâssaghi, neng è tengnga lorong bâdâ macan cè' rajâna arèndhu. Bâdâ macan cè' rajâna arèndhu. Rèng-orèng sè lèbâddhâ tako', tako' èsalbâk bi' macan. Akhèrra napa? Ca'èpon Abdullah, "Arè kasempatan rèya. Ko' terro taowa. Ra-kèra sè lebbi ècintaè, sè lebbi èsennengngè Ghustè Allah, tang ma' kaè apa tang Pak Guru sè ngajhâri sèhèr rowa?" Pas Abdullah nèka ngala' bâto. Ngala' bâto ra-kèra cokop èperghem. Pas adu'a ka Allah. Karna ngajhi ka ma' kaè onèng carana du'a. "Ghustè, manabi ma' kaè abdhina lebbi èkasokanè sareng ajunan, lebbi èkasennengngè sareng ajunan ètèmbhâng Pak Guru abdhina. Abdhina nyo'on dâ' ka ajunan sopajâ macan ka'dinto matè, bi' abdhina èsampadhâ bi' bâto." Pas èsampat bi' bâto. Dhing èsampat bi' bâto, bâtona ghellâ' marè ka cèthagghâ macan, pas matè. Pas Abdullah nèka onèng, "Oh, berarti ma' kaè lebbi èkasennengngè bi' Ghustè Allah ètèmbhâng Pak Guru sè ngajhâri sèhèr." Karna macan nèka ampon matè, orèng bisa lèbât ngabâs kabbhi ka Abdullah. "Ana'na sapa rèya? Ghi' na'-kana' ma' hebat bisa matè'è macan." Èpangghi, jhâ' Abdullah nèka lakar ana'na Pak Tamir, bapa'na nèka nyamana Tamir, Pak Tamir. Pottrana Pak Tamir sareng rato èparèngè tugas ngajhi èlmo sèhèr. Dhing la dâpa' ka ma' kaèna, Abdullah nèka ngangsor. Acarèta, "Bâdâ apa, Cong?" "Anu ma' kaè, Cong. Ghellâ' è tengnga jhâlân sabellunna dâpa' ka kanto, rèng-orèng nèka neng-enneng è tengnga jhâlân. Sobung sè lèbât, sobung sè ajhâlân. Terros, dhing èolatè èbâs-abâssaghi bi' abdhina ta' rèng bâdâ macan cè' rajâna arèndhu neng è tengnga lorong. Terros dâ' remma, Cong?" Pas abdhina mondhut bâto ma' kaè. Pas abdhina nyo'on, adu'a dâ' Ghustè Allah, "Ghustè, manabi ma' kaè abdhina sè ngajhâri èlmo tauhid lebbi èkasennengngè sareng ajunan ètèmbhâng Pak Guru sè ngajhâri sèhèr, patè'è, Ghustè, macan ka'dinto. Èsampat bi' abdhina." Pas èsampat bi' abdhina ma' kaè. Pas teppa' ka cèthagghâ macan, langsung matè. Marghâna nyebbhut asmana ajunan. Pas kèyaèna ghellâ' adhâbu, "Cong, ka'dinto. Bâ'ân bhâghusân bi' engko', Cong. Engko' belum tentu bisa nga' bâ'ân. Ko' ta' pangalaman. Bâ'ân jiyâ la bisa nga' jiyâ. Ko' ta' bisa. Kèng sènga', yâ, marè rèya bâ'ân ècapo' ujian. Bâ'ân èkennèng ujian, èkennèng cobâ. Bân ghu'-lagghu' mon èkennèng cobâ, jhâ' ngako, yâ, jhâ' ngajhi ka engko'. Jhâ' kabâlâ la, bân jhâ' ngajhi ka engko'. Èngghi, can. Lastarè ghânèka, Abdullah nèka viral. Onèng viral, sampèyan? Napa viral nèka? Terkenal, soalla maso' Facebook, maso' YouTube. Pas rèng-orèng neng è ghânèka, ana'na sakè', abâ'na sakè', sakè' napa saos, entar ka Abdullah. Èdu'aaghi bi' Abdullah nèka bisa bârâs. Bit-abiddhân, karna bânnya' orèng sè bârâs entar ka Abdullah. Rato sè zalim ghellâ' andi' penasehat, kèng orèngnga buta. Dhâddhi andi' penasehat, bân arè orèng buta ghellâ' entar ka istana. Karna kaangghuy parembhâghân bu-dhâbuwân parembhâkna rato. Pas tèng abit orèng buta nèka mèreng jhâ' Abdullah nèka bisa mabârâs orèng sakè'. Karna orèng buta nèka pembantuna rato, bânnya' pèssèna, bânnya' obângnga. Entar ngèbâ obâng sakanthongan. Entar ka Abdullah. Tèng la dâpa' ka Abdullah pas ngoca', "Jhâng, yâ pèssè rè sakanthong èbâghi bâ'ân kabbhi." Terros kadhi ponapa? Sè pentèng engko' bisa bârâs, Jhâng. Ko' terro ta' buta, terro bârâs dâri buta, terro bisa ngabâs. Kor bisa pabârâs, arè pèssè sakanthong, bâghi bâ'ân kabbhi la. Pas Abdullah ngoca', "Nè', kaulâ nèka ta' bisa mabârâs. Ta' bisa kaulâ mabârâs. Kèng mon sampèyan terro bârâs, ghâmpang. Sè pentèng sampèyan atoro' ka kaulâ." Bâdâ remma, Cong, mon terro bârâs. Sè pentèng sampèyan parcajâ dâ' ka Allah. Mon sampèyan parcajâ dâ' ka Ghustè Allah, kaulâ adu'a dâ' ka Ghustè Allah sopajâ mabârâs sampèyan. Insyaallah sampèyan dhuli bârâs. Oh iyâ la, mon dâ' iyâ, ko' parcajâ Ghustè Allah, Cong. Pas maca syahadat, "Asyhadu alla ilaha illallah." Sobung Pangèran nangèng Ghustè Allah. Saamponna maca syahadat, Abdullah du'a, "Ghustè, pabârâssaghi orèng ka'dinto. Ka'dinto ampon parcajâ ka ajunan." Langsung bârâs pas bisa ngabâs. Pas ta' buta. Akhèrra orèng buta ghellâ' kalakowanna entar ka istana, pon ta' ètonton. Pon ta' ètonton bi' orèng, pon ajhâlân dhibi'. Takerjhât rato. Ètanya'aghi bi' rato, "Bâh, pon bârâs sampèyan?" "Èngghi," can. "Sèra sè mabârâs?" "Pangèran." "Bâh, andi' pangèran polè sampèyan, salaèn kaulâ?" "Bâh, èngghi. Pangèran ka'dissa' pangèran abdhina jhughân pangèran ajunan." "Abbâ, berarti sampèyan melanggar undang-undang negara." Akhèrra tokang pokol èolok, ètokol nèka. Tanya'aghi, "Sèra sè mabârâs sampèyan?" Ètokol. "Ma' bisa mabârâs parcajâ ka Pangèran, jhâ' rèng Pangèran la bâdâ, ratona Pangèranna. Ghi' parcajâ." Ètokol. Ding abit karna ta' kellar sakè' ngako. "Ta' langkong, Rato. La ta' kellar sakè', sè mabârâs abdhina Abdullah. Sè èpakon ajunan asakola ka Pa' Guru tokang sèhèr." Èpanggil Abdullah. "Cong, arè bâ'en sè nambhâi pas bisa bârâs?" "Èngghi." "Ètambhâi apa bi' bâ'en?" "Kabâlâ, ghi' sareng abdhina èpakon parcajâ ka Ghustè Allah. Pas abdhina nyo'on pas bârâs." Akhèr Abdullah èparèksa, "Sapa sè ngajhâri ka bâ'en jhâ' bâdâ Pangèran salaènna Rato?" Ta' ngako Abdullah. Karna ta' ngako ètokolè, èdhâr-jendhâr. Ding abit ta' kellar sakè' pas ngako, "Ta' langkong, Rato, abdhina ngajhi ka ma' kaè. Neng è kobhung è kassa' è parjhâlânan dâri compo' ka dâlemma Pa' Guru." Akhèrra èpanggil ma' kaèna. Padahal pon ajhânjhi rowa jhâ' la-bâlâ. La ta' kellar sakè'. Panggil ma' kaèna. Ding abit ètokolè ma' kaèna. "Lerres ajunan sè molang nèka?" "Èngghi," can. "Sè ngajhâri Abdullah parcajâ ka Pangèran, ka Ghustè Allah ajunan?" "Èngghi," can. Pas Rato nèka ngolok adhikanan algojo kaduwâ, negghu' ghârâjhi. Sè ghârâjhiyâ bânnè kaju, tapè cèthagghâ orèng. Algojo nèka èpanggil. Pas ma' kaè nèka ètarè. "Ajunan napa pagghun ghi' parcajâ ka Allah? Mon parcajâ ka Allah, cèthagghâ sampèyan èghârâjhi sampè' ka bâbâ dhâddhi duwâ'. Kèng mon sampèyan ta' parcajâ ka Allah, parcajâ ka rato, sampèyan salamet. Ternyata dhâbuna ma' kaè ghellâ', "Kaulâ pagghun parcajâ dâ' ka Allah. Ta' poropa bi' ponapa." Akhèrra èghârâjhâ dâri cèthagghâ sampè' ka bâbâ dhâddhi duwâ'. Saamponna ma' kaè ghellâ' èghârâjhâ dhâddhi duwâ', pas orèng buta sè ampon bârâs, sè dhâddhi penasehatta rato, èolok. "He penasehat," "Èngghi." "Sampèyan kan onèng dhibi', kassa'. Ma' kaè sè parcajâ ka Allah èghârâjhâ dhâddhi duwâ'. Sampèyan napa terro salametta napa bhunten? Mon sampèyan terro salametta, kodhu mencabut pernyataan bahwa sampèyan ta' parcajâ ka Allah. Kèng mon sampèyan ghi' parcajâ ka Allah, sampèyan èghârâjhâ dhâddhi duwâ'. Kadhi ponapa?" Ternyata orèng buta ghellâ' ngoca', "Kaulâ pagghun parcajâ ka Allah. Soalla kaulâ ampon bisa ngabâs, asalla ta' bisa ngabâs, bisa ngabâs. Kaulâ parcajâ ka Allah." Akhèrra orèng buta sè ampon bisa ngabâs èghârâjhâ dhâddhi duwâ'. Dhing abit Abdullah. Lah, Abdullah nèka bingong rato. Arèya èghârâjhi ghi' na'-kana', ta' tega. Coma mon èrot-torot, bânnya' ra'yat sè ta' parcajâ ka rato. Akhèrra kadhi ponapa? Rato adhikanan pangawal. Bâdâ tentara ra-kèra 10 orèng èdhikanè bi' rato. Tentara. Nèka Abdullah nèka pèngkot ghibâ ka attas ghunong. Dhing la dâpa' ka attas ghunong tarè. Mon sampèyan nèka ta' parcajâ ka Allah, palèman polè, salamet. Kèng mon sampèyan Abdullah nèka parcajâ ka Allah, èontallaghi dâri attas ghunong. Lè matè. Èghibâ, èpèngkot, èghibâ ka attas ghunong. Dhing dâpa' ka attas ghunong, pas Abdullah nèka adu'a dâ' Ghustè Allah. "Allahummakfinihim bima syi'ta." Adhu Ghustè, abdhina nyo'on tolong ka ajunan Ghustè. Sopajâ abdhina èsalamettaghi dâri orèng-orèng sè zalim ka'dinto. Terserah kadhi ponapa carana ajunan. Ghun Abdullah nèka anyo'on dâ' ka Ghustè Allah, ta' rèng ghunong nèka lèndhu, alè-ghulè. Pas pangawal sè bânnya'an 10 orèng ghâggâr kabbhi è ghunong, matè kabbhi. Abdullah salamet. Kalakowanna Abdullah nyabis ka rato. Takerjhât rato. "Bâh, molè bâ'na, Cong?" "Èngghi, yâ." "Dâmma kancana sè 10 orèng?" "Sobung." "Bâh, sobung dâ' remma?" "Ghâggâr dâri ghunong. Matè kabbhi." Lastarè ghânèka rato nèka ngolok polè 10 pangawal tentara. "Anu rèya, arèya na'-kana' rèya pèngkot. Ghibâ nompa' parao ka tengnga tasè'. Dhing la dâpa' ka tengnga tasè' tarè. Mon ta' parcajâ ka Ghustè Allah, ghibâ molè polè, salamet. Kèng mon parcajâ, ontallaghi ka tasè'. Dinah la èkakan bi' jhuko'." Bâkta ka tengnga tasè'. Dhing dâpa' ka tengnga tasè', ghi' ta' tarè, Abdullah adu'a ka Ghustè Allah. "Allahummakfinihim bima syi'ta." "Ghustè, abdhina nyo'on tolong dâ' ka ajunan Ghustè, sopajâ abdhina èsalamettaghi dâri orèng-orèng sè kaniajâ ka'dinto. Terserah kadhi ponapa carana ajunan." Ta' rèng pas bâdâ ombâ' cè' rajâna, paraona pecca. 10 orèng ghellâ' tasellem. Abdullah salamet. Abdullah bisa nompa' kaju, kaharèna parao ètompa', pas buru ka pèngghir. Kalakowanna nyabis polè ka rato. "Bâh, bâ'na molè polè, Cong?" "Èngghi, Cong." "Dâmma bhârengnga?" "Sobung." "Bâdâ emma?" "Tasellem è tasè'. Jhâ' rèng paraona ètambu ombâ', pas bellâ pecca. Abdhina bisa salamet." Neng-enneng rato. Dhing abit Abdullah mator, "Rato." "Apa, Cong?" "Lerres ajunan terro matè'ana abdhina?" "Iyâ, Cong." "Manabi ajunan terro matè'ana abdhina, bâdâ carana. Kèng ajunan kodhu atoro' ka abdhina." "Dâ' remma, Cong?" "Ajunan kodhu mapolong sadhâjâ ra'yat. Ra'yat nèka kodhu èpapolong è lon-alon. Jhâ' sampè' bâdâ sè cècèr. Pas neng è lon-alon nèka ajunan kodhu aghâbây podium." Napè podium, ghi? Nah, kodhu aghâbây pangghung ajunan. È tengnga pangghung nèka berri'i kaju. Berri'i kaju sè tèngghi, sè rajâ. Lah terros, abdhina dhâggi' èbhâkta ka ghânèka, abdhina abhâkta apana, abhâkta apasser bi' pana. Lah pas abdhina sè dâpa' ka attas, abdhina talè'è ka kaju. Pas ajunan mondhut pana sè èbhâkta abdhina. Saamponna ajunan mondhut pana ghellâ', Pas ajunan ambil posisi ke samping, ambil posisi, pas pasar ghellâ' adhebbhâghi ka kaulâ. Kèng coma sebelum ngocol bâdâ duwâna ra to. Sebelum ajunan ngocol pasar pana ka lèng-pèlèngan abdhina, bâdâ duwâna sè kodhu èbâca bi' ajunan. Bân ajunan maca duwâ ghellâ' kodhu cè' ranyèngnga. Sadhâjâ ra'yat kodhu mèreng. Dâ' remma duwâna, Cong. Ajunan kodhu maca duwâ, "Bismillahirabbil ghulam." Dengan nama Allah, Tuhan anak remaja ini. Kalabân asmana Ghustè Allah, Pangèranna na'-kana' ngodâ nèka. Lah, saamponna ajunan maos duwâ ghellâ', pas ocol pasar. Insyaallah kaulâ dâpa' ka omor. Akhèrra èator pon. Rato nèka aghâbây panggung, dhing la dâpa' ka hari H, arè sè ètantowaghi, sadhâjâ ra'yat kodhu apolong. Mon ta' apolong, èpatè'è. Jhâ' rèng zalim nèka. Mon ta' apolong, èpatè'ana. Apolong kabbhi. Dhing la apolong, pas Abdullah nèka èosong. Èpaongghâ ka attas panggung, pas ètalè'è. Saamponna ètalè'è, pas pana sareng pasar nèka èpondhut, pas rato nèka entar ka pèngghir, mateppa' posisi, pas pasar nèka èara'aghi ka lèng-pèlèngnga. Saamponna pasar nèka èara'aghi, pas rato nèka ngoca' maca duwâna, "Bismillahirabbil ghulam." Dengan nama Allah, Tuhan anak remaja ini. Kalabân asmana Allah, Pangèranna na'-kana' ngodâ nèka. Dhing la maca bismillah, èocol, pas pasar ghellâ' teppa' ka lèng-pèlèngnga. Dhing maso' ka lèng-pèlèngnga, pas Abdullah negghu' lèng-pèlèngnga, dârâna aghili', pas Abdullah dâpa' ka omor. Karna Abdullah nèka dâpa' ka omor, bân sèdhâna Abdullah karna rato ghellâ' maca bismillah, pas sadhâjâ ra'yat Himyar nèka ngoca', "Amanna billahi rabbil ghulam." Mon sanèka, kaulâ sadhâjâ beriman, parcajâ dâ' ka Ghustè Allah, Pangèranna na'-kana' ngodâ nèka, bânnè rato sè Pangèran, tapè Ghustè Allah. Sadhâjâ ra'yat nèka beriman ka Allah. Saamponna rato palèman ka istana, pas pembantuna rato nèka mator, "Rato." "Apa, Cong?" "Sè èkabâtèrraghi ajunan mangkèn benar-benar terjadi. Kadhâddhiyân." "Lah, ma' dâ' iyâ, Cong?" "Dhimèn ajunan marghâna bâdâ ma' kaè parcajâ ka Allah. Bâdâ orèng buta parcajâ ka Allah, ajunan bingung sampè' èghârâjhi. Sampè' èghârâjhi ma' kaè sareng orèng buta ghellâ'. Lah terros, Cong, samangkèn sadhâjâ ra'yat ampon parcajâ ka Allah. Parcajâ kabbhi pon samangkèn ka Allah." "Lah ma' bisa, Cong?" "Ghituwâna ajunan sè èbâca bâri' kassa'. Ajunan bâkto masar, bâkto mana Abdullah sè èbâca napa?" "Bâh, iyâ, engko' ta' rèng maca bismillah, ko'." Jhâ' rèng rato nèka budhu. Mon orèng budhu, ka sè èbâca karo ta' ngartè. Nyamana orèng budhu. Akhèrra napa? Karna rato nèka kaniaja. Akhèrra rato nèka aparènta, apakonan sadhâjâ ra'yat kodhu ngalè juringan è adâ'na romana. È adâ'na po'-compo' kodhu èkalè juringan. Parit. Saamponna juringan rajâ, parit nèka ampon siap kabbhi, pas èberri' kaju rolibân, pas èobbhâr. Saamponna kaju nèka benar-benar terbakar membara, pas rato apakonan sadhâjâ ra'yat. Sèrè sè parcajâ ka Ghustè Allah kodhu nyappor ka dâlem apoy. Kodhu alonca' ka dâlem apoy. Akhèrra sadhâjâ ra'yatta sè parcajâ ka Allah alonca' ka dâlem apoy. Karna mon ta' alonca' èpatè'è bi' rato. Bit-abidhân bâdâ orèng binè' ngemban ana'na ghi' bâji. Mang-mang sè alonca'a. Duh. Dhing alonca' ka dâlem apoy nèser kacong. Ghi' bâji. Dhing ta' alonca' mon parcajâ ka Allah èpatè'è. Pas ana'na sè bâji nèka ngoca', "Ma', jhâ' kabâtèr, Ma', alonca' pon. Ghibâ kaulâ alonca'. Sampèyan nèka bhendher parcajâ ka Allah, bân torè alonca' pon." Rato ghânèka sala. Akhèrra orèng binè' ghellâ' alonca' sareng ana'na ka dâlem apoy. Sèdhâ dâpa' ka omor. Nah, nèka artèna kadhi ponapa? Nèka sè adhâbu Kanjeng Nabi. Nèka sè acarèta Kanjeng Nabi. Pertama, orèng nèka manabi ngajhi, atoro' dâ' ka ghuru, pas cakang, insyaallah bhâkal karamat. Karamat nèka, Abdullah nèka. Sè nomer dua, Orèng ngajhi nèka kodhu pènter. Maksodda pènter kodhu kecca'. Lah, Abdullah nèka kecca'. Kèng coma karna kala ka rato jhâ' la rato sampèyan. Ta' osa Abdullah pon, Habib Rizieq, Ki, Abdullah. Habib Rizieq nèka kan pènter. Karna urusan bi' rato bi' Habib Bahar, akhèrra èokom mangkèn. Èokom. Karna urusanna bi' rato. Lah terros sè nomer tello', ghi biyasana, ghi biyasana. Rato nèka manabi zalim, pas ta' senneng ka aghâma, orèng Islam èkan-tekkan. Bânnè è naghârâ laèn ampon bâdâ. Ghi ghâ-moghâ neng Indonesia ta' sampè' anga' nèka. Amin, Allahumma amin. Bân orèng Islam kodhu yap-siyap. Ghâ-moghâ sareng Ghustè Allah èjâgâ, èparèngè kamennangan. Amin, Allahumma. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ. Sè partama, aropa'aghi nasehat sopajâ istiqomah atoro' dâ' ka ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomer duwâ', motivasi sopajâ lè'-alè' sè ngajhi è pondhuk èpacakang. Mon cakang, insyaallah dhâddhi orèng sukses. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, karna ghi' bâdâ bâkto sampè' asar, pola bâdâ sè atanya'a. Atanya'a. Misalla la bâjâna binè ta' dhuli paju. Ghi' ta' ponapa tanya ka kaulâ. Kèng dhâggi' bi' kaulâ padâ apa karo Bahrul rè nyarèyaghi. Lah, bâdâ sè kabhuru è budi? Mon bâdâ sè kabhuru dhâggi' bisa atanya'aghi. Dâri kaulâ, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Dhâddhi ponapa ampon samporna mendengarkan ghi sadhâjâ morèd, lakè' bân binè', telah mendengarkan bersama kajian atau dawuh yang disampaikan oleh beliau. Jadi bisa disimpulkan apa yang sudah kita laksanakan, ciri khas Islam sè bâdâ neng ka'dinto, wabil khusus di Sumur Tengah, èngghi ka'dinto pon yang disebut dengan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian santriwan, santriwati ke belakang dari semangkèn ngèrèng semakin meningkatkan ngajhi, juga jhâ' loppa sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto abhâktè. Karena ngaji dan bakti ka'dinto yang akan mengantarkan kita menjadi orang sukses dunya, amin, sampai di akhirat. Kemudian selain ngajhi bân abhâktè, èngghi kodhu cerdas. Kalè ollè ngajhi, hasil daripada pelajaran sè èajhâri oleh kiai, oleh ustad dan lain sebagainya bisa diamalkan, èngghi. Oke. Itu motivasi yang telah diberikan oleh beliau, mudah-mudahan menjadi tambahan ilmu dan motivasi kepada kita semuanya. Selanjutnya, manabi bâdâ yang ingin ditanyakan, dan kaulâ masih memberikan kesempatan. Èngghi manabi sobung, cokop ka'dinto. Èngghi, bâdâ. Sèttong, satu bâdâ ka'dinto. Kemudian è lowar bâdâ duwâ', kèng jhâ' nya'-bânnya'. Binè'an, bâdâ sè atanya. Halo, binè' bâdâ? Tapè ampon mèreng sadhâjâ ghi, binè'an ghi? Ghi. Ada dua penanya, ngèrèng nyatorè. Kantos saos. Oh, berdiri di tempatnya ta' ponapa. Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang dibahas pada kesempatan kali ini yaitu tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kami pernah membaca, entah itu benar atau tidak, kami mohon penjelasan dari Kiai. Pernah saya baca bahwa umat Nabi Muhammad itu nanti, umatku, dhâbuna Nabi Muhammad, umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Kalau tidak salah seperti itu. Mohon maaf kalau misalkan salah. Umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Namun dari 73 golongan tersebut, hanya satu golongan yang akan selamat, yaitu satu golongan, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga pertanyaan kami di sini, kami bingung. Yang sisa dari semua golongan pada saat ini, semua golongan pada saat ini, ini semua mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua. Baik NU, FPI, HTI, SI, atau semuanya. Ini mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah atau yang lainnya. Dari 73 golongan ini, mana saja golongan-golongan, kami bingung, sisa dari 72 golongan ini yang mana, Kiai? Ya, mohon penjelasannya. Atau yang satu ini, Ahlus Sunnah wal Jamaah ini, yang mana yang benar? Seperti itu. Kemudian yang kedua, tentang "Man ahdatsa fi amrina", dhâbuna Nabi, "hadza ma laisa minhu fahuwa raddun." Kalau tidak salah seperti itu. Sè nyar-nganyarè terhadap perintahku atau pekerjaanku, maka itu tertolak. Paling tidak bid'ah seperti itu. Nah, kami kebingungan di "Man ahdatsa fi amri", ahdasa itu, Kiai. Ahdasa. Sè nyar-nganyarè ini termasuk yang mana? Apa yang termasuk amaliyah atau yang apa? Kami bingung. Mohon penjelasan yang ahdasa itu. Sekian dari kami, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sebenarnya mau bertanya masalah, kalau di sini yang jelas semuanya adalah azwaja semuanya, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi yang kami tanyakan di sini adalah dari masalah pengelola atau pendidikan yang sudah berjalan di pondok pesantren ini. Semisal kita semisal melaksanakan kewajiban-kewajiban, apalagi sebagai pengelola misalkan. Kita bertindak secara tegas dan keras. Sebagian ada yang dikatakan tegas dan juga ketegasan itu dikatakan keras. Nah, kami yang mau tanyakan di sini adalah bagaimana ukurannya ketegasan dan kekerasan di sini. Karena begini, kita sebagai pengelola semisal melaksanakan kewajiban atau kedisiplinan, menerapkan kedisiplinan kepada semua anak-anak. Maka kadangkala kedisiplinan itu dianggap sangat memberatkan bagi siswa. Bahkan kadang-kadang seorang gurunya itu mendapatkan cacian dari muridnya, bahkan dari orang tuanya, begitu. Nah, bagaimana cara mengatasi hal tersebut? Nah, ini yang pertama. Yang kedua, kami tanyakan di sini sebagai kiai, ini rupanya banyak jam terbang keluar kota dan bahkan di luar negeri. Nah, bagaimana caranya untuk mengatur waktu di antara waktu yang digunakan dan keluarganya? Begitu. Sehingga tugas dan tugas keluar kota dengan berjalan dengan baik dan secara kekeluargaan juga baik. Itu yang kami pertanyakan di sini. Karena mungkin kebanyakan teman-teman ada yang tugas keluar atau keluar kota dan keluar negeri itu kadang-kadang tidak seimbang dengan tugasnya, begitu. Kadang-kadang pihak keluarganya itu ada yang mengeluh begitu. Jadi, pertanyaan di sini adalah bagaimana cara mengatur waktu untuk melaksanakan tugas-tugas keluar kota maupun keluar negeri dengan keluarga di rumah begitu. Terima kasih dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir, satu saos pas sobung polè. Nah, ampon. Budi bhâi, Pak Bukhari. Ngèrèng, nyatorè. Patoro' ka Pak Bukhari. Dipersingkat, ghi, Pak, dipersingkat. Nanti kita sepakati sebelum asar selesai, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas waktunya. Singkat saja yang kami tanyakan terkait dengan ajaran Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sekarang hidup di dunia, di negara yang penuh keanekaragaman, dan serangan terhadap lembaga pendidikan itu di antaranya adalah media sosial. Dan di situ kabar-kabar yang berkembang sangat pesat dan mengatasnamakan Islam seluruhnya. Ya, di antaranya mengatasnamakan Islam Nusantara, Islam sejati. Sedangkan Islam yang datang dari Arab itu Islam penjajah. Jadi, pertanyaannya adalah bagaimana cara kita sebagai kaum santri yang notabenenya hidup di lembaga pendidikan pesantren untuk memfilter dan mengetahui selain ciri khas Ahlus Sunnah wal Jamaah yang telah disampaikan oleh Al-Mukarram tadi. Itu yang pertama. Yang kedua, kita sebagai umat Islam, kan kita selalu diajarkan untuk mempertahankan keimanan di mana saja, kapan saja, dan dengan siapa saja. Ini ajaran tauhid yang diajarkan di semua lembaga pendidikan Islam. Nah, tadi Pak Kiai menyebutkan salah satu contoh yang tegap, tegas, dan sigap dalam mempertahankan keimanannya adalah Habib Rizieq dan Habib Bahar bin Smith. Nah, apakah kita akan mencontoh keduanya dalam mempertahankan keimanan? Di samping contoh tauladan yang sesungguhnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di tengah gempuran orang-orang yang mau merusak Islam. Dan bagaimana caranya? Itu saja. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mohon maaf penanya yang lain, mohon bersabar karena waktu kita terbatas. Begitu, Kiai. Ada enam pertanyaan. Ka'dinto. Pertama, umat Nabi Muhammad yang menjadi 73 golongan, kemudian berkaitan dengan hadis ahdasah dalam hadis "Man ahdasa fi amrina". Gitu. Pertama, memang di dalam hadis-hadis diterangkan, umat Islam akan pecah menjadi 73 golongan. Yang 72 diancam akan masuk neraka. Satu golongan dijanjikan masuk surga. Dan golongan yang selamat itu namanya golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di Indonesia ini ada beberapa golongan yang mengaku Ahlus Sunnah. Satunya seakan-akan beberapa, tapi sebenarnya satu golongan. Karena yang sama-sama mengaku Ahlus Sunnah itu kadang beda organisasi saja. Misalnya NU dan SI. NU dan SI ini satu, sama-sama Ahlus Sunnah. Karena memang sama-sama Ahlus Sunnah, bedanya cuma beda organisasi. Muhammadiyah itu organisasi. Di Muhammadiyah kadang Wahabi, kadang Ahlus Sunnah. Kadang setengah-setengah, setengah Ahlus Sunnah, setengah Wahabi. Itu orang Muhammadiyah. Nah, golongan di luar Ahlus Sunnah di Indonesia itu siapa saja? Di antaranya Wahabi. Dan Wahabi ini di Pamekasan ada. Bahkan dulu punya radio. Entah sekarang masih ada radionya. Masih ada radionya, ya. Dan sempat terjadi demo gara-gara Ustadz Wahabi mau ceramah di Pamekasan. Ustadz siapa itu? Ustadz Khalid, ya. Khalid Basalamah. Padahal Ustadz Wahabi yang dari Bangkalan rutin ceramah di sini. Orang Mekasan ini ngamuk kalau Ustadz Wahabinya dari Jakarta. Kalau yang tetangga-tetangga dekat aman dan damai itu. Kemudian yang kedua, Syiah. Syiah ini juga di luar Ahlus Sunnah. Dan di Pamekasan ada juga. Cuma yang agak banyak di Sampang sama di Sumenep. Kalau di Sampang itu sempat terjadi kasus dulu ya, pembakaran dan pengusiran orang-orang Syiah oleh tetangga-tetangganya di daerah Bulu'uran dan Karanggayam. Mana itu? Omben. Di Omben. Itu Syiah. Tetangga dari sini. Itu Syiah. Itu bukan Ahlus Sunnah itu. Lalu ada Hizbut Tahrir, HTI. Di Pamekasan dulu ada juga. Masih sedikit. Kemudian ada Kejawen, Islam Sejati, yang ngajak tidak sholat. Entah di Pamekasan ada apa enggak itu. Mungkin enggak ada atau mungkin ada. Cuma kita enggak tahu. Itu contoh-contoh aliran di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang kedua, makna hadis, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu, fahuwa raddun." Orang yang membuat-buat perkara baru di dalam agama, dan perkara baru itu bukan bagian dari agama, maka ditolak. Nah, perkara baru yang dibuat-buat dan bukan bagian dari agama itu namanya bid'ah dhalalah. Bid'ah tersesat atau bid'ah sayyi'ah, bid'ah yang buruk. Nah, hadis ini oleh para ulama bisa dipahami terbalik. Kalau ada orang membuat perkara baru dalam agama, tetapi perkara baru itu bagian dari agama, maka tidak ditolak. Dan itu dinamakan dengan bid'ah hasanah, bid'ah yang baik. Orang-orang Wahabi menolak bid'ah hasanah berdasarkan hadis ini. Dan itu salah. Karena ada hadis ini, yang ditolak itu yang bid'ah sayyi'ah. Bid'ah yang bukan bagian dari agama. Kalau bid'ah termasuk bagian dari agama, gak ditolak oleh hadis ini. Karena yang ditolak yang bukan bagian. Cuma Wahabi gak tahu itu. Ini hadis yang pertama. Pertanyaan yang kedua. Kemudian pertanyaan yang ketiga. Kedisiplinan dalam pendidikan pesantren. Ini caranya bagaimana? Biasanya memang gurunya harus disiplin duluan. Kalau gurunya disiplin dan tidak kadang-kadang, murid ikut disiplin. Kalau gurunya kadang-kadang aja, maka muridnya kadang disiplin, kadang enggak. Dan harus semua guru disiplin. Sebagian gurunya disiplin, sebagian tak disiplin. Muridnya bingung, akhirnya ikut yang tidak disiplin. Kalau sama-sama disiplin, biasanya nggak ada apa-apa itu. Dan insya Allah, kalau sama-sama disiplin, nanti tidak ada komplain dari orang tua. Itu yang pertama. Yang kedua, saya ini kan sering ke mana-mana. Gimana mengatur waktu di luar dengan keluarga di rumah? Saya kira yang sering ke mana-mana bukan cuma saya. Orang Pamekasan ada yang kerja bertahun-tahun di Malaysia. Nggak pulang, istrinya nggak dibawa itu. Istrinya ada di sini. Ada yang gitu? Ada. Istrinya nggak ikut. Kadang di Malaysia, padahal saya ya paling lè 10 arè molè, lè seminggu molè, kadang 3 arè molè. Ya biasalah. Seperti itu. Ya kalau waktunya pulang ya sama istri. Ada orang Malaysia, orèng Madhurâ. Abit ponèka kanto. "Alhamdulillah ghi' sakejjhâ', Kiai." "Bârâmpa bulân?" "Alhamdulillah ghi' 2 taon." 2 taon sakejjhâ' ta' molè. Sè binè' ta' èghibâ, "Bhunten," can. Kowat. "Alhamdulillah." Sambi la'-ghellâ'ân. Ta' rèng ca-kancana to'-koto' ka kaulâ, "Abinè polè ghânèka kanto, Kiai," can. Ghi' kowat jhâ' rèng abinè polè. Nèka pertanyaan sè nomer 2. Ghi' ta' osa kaulâ sè jâwâb, bânnya' rèng nga' ghânèka. Kèng mon kaulâ kan jhâ' sakejjhâ'. Terros pertanyaan sè terakhir. Mang, sekarang ini termasuk revolusi media sosial. Karena sekarang ini era revolusi media sosial, dan orang kalau punya HP Android, kalau ada di pondok gak pegang HP, tapi kalau pulang dari pondok kan HP bapaknya yang dipegang, ya. Kadang HP mamanya, HP kakaknya dipegang. Maka kalau begitu, itu perlu difilter. Untuk konten-konten yang tidak baik, jangan dibuka. Nggak apa-apa, buka konten-konten di internet, tapi dipilih. Pilih yang baik-baik saja. Karena ini sekarang zamannya. Dan nggak buka HP lebih bagus. Kalau nggak buka HP, itu lebih tenang. Mengapa? Karena banyak kasus-kasus perceraian di mana-mana gara-gara HP. Kok bisa? Gara-gara media sosial. Sè binè' kennal bi' orèng lèbât HP, lèbât ini. Akhirnya curhat. Sè ngabit sè lakè' ta' èkendhâ'è dina, dina buru bi' rèng lakè' laèn. Naudzubillah min, gara-gara negghu' HP. Mangkana jhâ' negghu'ân HP. Lebih tenang nggak pegang HP. Tapè mon ta' negghu' penasaran, nga' apa ropana HP? Akhir negghu' kèya di budina. Saya kira itu ya. Terakhir. Yang masalah Habib Rizieq dan Habib Bahar, bukan saya berarti saya setuju dengan langkah dan pendapat beliau semua, bukan. Apalagi Habib Bahar. Habib Bahar itu orangnya masih muda. Ya bukan. Itu contoh mempertahankan prinsip, akibatnya seperti itu. Orang mempertahankan prinsip ya bisa seperti itu. Kalau kita ini perjuangannya beda. Kita ini perjuangannya memang mengajar. Saya ini sama dengan Ki Bahrul. Kalau Ki Bahrul ya mengajar di sini, kalau saya ini mengajar ke mana-mana. Saya ini tadi malam ceramah di Bujur Tengah. Tadi malam. Dan kemarin malam ceramah di Aceh. Jadi kemarin pagi saya pulang naik pesawat dari Aceh sampai di Surabaya 2.30. Dari Sorbhâjâ terros ka Bujur, dâpa' ka Bujur para' kol 9. Karena saya menunggu hari Senin, hari Senin diundang ceramah di Pamekasan. Akhirnya hari Sabtu dan Ahad kan kosong. Mau pulang nanggung. Karena kalau tadi pulang, sar-asar dâpa' ka roma lagghu'-lagghu' mangkat polè. Paya. Akhirnya saya nelpon Kè Bahrul, kata beliau, "Dina la apa can ko' ta' osa molè, can. Bi' ko' ènyerraghi acara pidato nè'-kènè'an è Madimah," katanya. Dan di sini nggak dijadwal, cuma ghellâ', "Dina dinna' ngèssè'è kèya," can. Mudah jadwal tak jelas rèya. Akhirnya tadi ngisi di Plakpak, di Al-Mujtama, di kampus ya, Sekolah Tinggi Ilmu Usuluddin. Sebelum zuhur. Terus habis zuhurnya di sini. Habis ini ya ada lagi entah makan-makan di luar itu. Saya kira itu, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.